Uriani tu hatta marlas ni roha jala maria-ria doro hatta di parpunguatta di tikion. Maka lason parningotan di hatutubu ni tu hatta Yesus. Robe mahita di bagasan rohana ukap jala uduk. Marsoba tu Yesus na tubui. Ay naong bisa do panondani di hagolapon. Di Natal umum 2020-on, rap mahita sude ruas na hina holongan di bagasan Yesus nong tubui, taulopon magwarna, tasoba ma ibana, Jala pahenonna do guarna Immanuel. hatu tubuh ni Yesus mambuan sondang hatiuron, nuaing neng pagalahon malilin, tanda hatiuran, Roma tujoloon na naing pagalak lilin.
Marede maita sian buku ede nomor 105 ayat 1 dot ayat 2. Mar hiti-hiti guarni di bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni ton di parbadia na tuma palangit do tanoon. Amen. Ida ma gabi-gabian ma sada na marbaju, jala tunubuhon sada anak, jala bahenon nama guarna Immanuel, lapatanna dongatama di bata. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di manua gijang. Raja doho jala marsangap. Mandok mauliate dohami tuho. Aidi basa-basa honhodo anakmu nasa sadai tuhami na di pardangulanon. Sai parohai ma huriam asahu boto hami pasangapoko asa talapul rohanami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede maitasian nomor buku ede 610 sada ayat 2 dot tolu. Taukap marohata naroma si palua tu tonga-tongata onma baritana. Pasalmen 24 ayat 1 dohot ayat 2. Ende sian si Daud. Go di Jehovah do tanoon ro di isina portibion dohot pangesina. Ai ibana do pau jakosa di atas ni aka laut jala di pahot di atas ni aka batang aek. Pasalmen 24 ayat 3 sahat tu 4. Ise do na jadi nakok tu dolok ni Jehovah, jala ise do na hum jonjong sogot di hajonjongan ni habadia nai, halak partangan na lidang dohot na ias roha, paroa naso payuton naso hasea, jala naso olo marngana lao mangasi. Pesalmen 24 ayat 5 sahatu ayat 6. Ima halak namaruli pasu-pasu sian Jehovah. Dohot hati goran sian debata ni hatuaon nai. Ima sundut ni akan nauso-uso di ibana. Akan mangalului bohim ale debata ni si Jakob.
Pesalmen 24 ayat itu dohot walu. Patugijang ma tohang muna, hamu ala aka harbangan. Patugijang ma hamu ale aka pitu siana robi, asa bongot rajani hamulyaon. Ise ulaning rajani hamulyaoni, ima Jahoba, nagogo jala ulu balang, Jahoba ulu balang di hamusuon. Pesalmen 24 ayat sia 110. Patugijang ma tohang muna, hamu ale aka harbangan. Jala patugijang ma hamu ale aka pintu sia narobi, asa bongot rajani hamulyaoni. Ise ulaning ibana rajani hamulyaoni, ima Jahoba Jebaot, ibana do rajani hamulyaoni. Pesalmen 110 ayat 24. Aryondo na dijadi honi Jahoba, mar olop-olop jalamas marlas niroha mahitadisi. Pesalmen 110 ayat 25 sahat 26. Ya ale Jahoba say manukpak maho. Ya ale Jahoba say homa mambahen menjadi. Di pasu-pasu ma naro marhite-hite goar ni Jahoba. Hu pasu-pasu hami mahamu akan nasian bagas ni Jahoba. Amin. Marende maita sian buku eden nomor 110 ayat 3. Tatangioma sikat nipatik di Natal perpungan Bodarion tarsurat di Yohanes bin 2 ayat 12 songonon mahatana. Dungi diulahi Yesus mamuse majamitai nasida nin nama. Manondang di Portibion, nasotupa mardalan di naholom namangihuton au. Di ibadah dotahe panondang hangoluan. Ima sahatna tapi dong tapangido magugo siya tuata lao mangulaon na obar tu patik nai. Ale Tuhan debata say pargogoy mahami mangulaon na hombar tu patik mi. Amen. Marende maita siya nomor 5 onom siya ayat 1 ayat 2. Nati
marmula do saluhut na tinoppa ni debata di bagasan ibana hita ditoppa. Dongan do saluhut na ditoppa tinoppa ni debata onma baritana. Yohanes sada, bindu sada, ayat sada, dohot dua. Dimulanai nunga adong hatai, jala saur tu debata do hatai, jala debata do hatai. Ima nasaur tu debata dimulanai. Sada Musa sada, dohot sada Musa dua ayat sada. Dimulana ditoppa debata langi dohot tanoon. Asasun malangit dohot tanoon, rodi isi nasudena. Sada Musa sada, bindu dua, dohot tolu. Jadi dungsun di bain debata jadi jadian nai, di hari papituhon maradian maibana, di hari papituhon sian nasa ulonna, nabi nahen nai. Dongi di pasu-pasu debata ma hari papituhoni, jala di parbadiai, ala nama maradian ibana di sian nasa jadi jadianna, natinoppani debata lau pasunhon. Sada Musa dua, bindu opat, dohot bindu pitu. Songoni ma panjadi-jadi ni langit dohot tano, dina tartompa akai. Di ari panompaon, ni debata Jahoba di tano dohot langit. Dungi dijadihon debata Jahoba majolma, i sian orbuk ni tanoon, jala diulushon tu bagasan bungbung ni igungna hosa hangolwani. Gabi martondi na mangolu jolmai. Psalmen 104 ayat 24 dohot 30. Tung nalan situtu doa kejadi-jadianmu ale Jahoba saluhut nai di pauli ho marhite-hitep apistaran tugo jadi-jadianmu do tanoon. Molo ditongos hotondim tertopa ma nasida jala di pai baru hodo rupani tanoon. Psalmen bindu walu ayat 2 dohot tolu. Ale Jahoba si gom-gom hami mancai sangap do goarmu dilihat portibion di patibul hodo hamuliaonmu ro di atas ni aka langit garis sian pamangani aka dakdanak dohot aka poso-poso dijadihon hodo pangaranganmu alani aka mangaloho asa panjapon musuh dohot sitai sudol-sudol. Psalmen bindu walu ayat 4 dohot 5. Molo hutai lihon langit mi, aka jadi-jadian mi jarim-jarim, dohot bulan dohot bintang, akana pinaulim. Tung aha manian jolmai, umbahen pola ditaringoti roham ibana. Jala anak ni jolmai, umbahen pola diebatiho. Psalmen bindu walu ayat 6 dohot 7. Humurang apalaotik doi ibana, sian debata di baenho, alai ditali-tali honho muse, ha muliaun dohot hatunggamon tu ibana. Dipabakit ho do ibana, gumonggom aka jadi-jadian di tanganmu. Sude do tahe dipaduduk ho tu ibana. Amin. Marende maeta sian buku ende nomor 607 ayat 1 dot ayat 2.
Pai madabu ma jolmai tu bagasan dosa, saluhutna tahe nunga mardosa, inorhoni hagiot ni jolmai sadiri, tabigema. Rom tolu ayat 10 sada 112. Dangadong na marroha nauso-uso di debata. Saluhut na sida nunga manipil. Tung sangedo na sida marroha mago. Dangadong sibahin na dinggan ng gosada. Rom tolu 10 tolu 114. Tanaon naganggangdo aru-aruni nasida. Napautotoho do dilani nasida. Bisa niulok dari do ditoro ni bibir nasida. Go bura-bura dohot hata podu pamangan nasida. Rom tolu ayat 15 dohot 16. Hirtapdo pat nasida madurus hon mudar. Hamagoan do tapor suhodo di dalan nasida. Rom tolu ayat 17 dohot 10 walu. Ia dalan hadameoni nang diboto. Nang marhabiaran di debata rohana sida. Rom pitu ayat 20 tolu. Alai huida do patik na asing di bagasan akana di dagiku. Namar musuh do patik na di bagasan rohakku. Gabi di patuduk do ahu tu bagasan ni patihi patik ni dosai na di bagasan ruas ni dagiku. Psalmen 107 ayat 17 dohot 10. Marsipal dihilala akan auto ala nidalan pangalason nasidai. Dohot dibain akka hajahaton nasida. Luhut do si panganon dihaginehon roha nasida. Jalanungga pola dolos nasida sahat tuakka harbangan ni hamatean. Psalm 107 ayat 10 sia 1 ayat 20. Dungi jo mana sida tu Jehova dihagogotan nasidai. Jala di pamalung ibana nasida. Si anakka hasosahan nasida. Di tongo semahatanai jala di pamalum nasida. Jala di palua nasida. Sian hamagoan nasidai. Amin. Marene maita sian buku ende nomor 600 ayat 3. Tatopo tima dosatta
matangyang mahita. Ale Tuhan Jehovah debata nami, para siroha na sumurung, jongjong dohami tikion, manopoti dosa nami tuado pamu nabadiai, dakta mahami nian hinorhon ni dosa, dohot pangalosyon nami nagudangi. Ale Tuhan, sai marpamuati maroham midahami huriam, sesama dosa nami, alai nama porus dohami nuaeng tu asini roham nagudangi. Mangido sian nasa rohanami, hasesaani dosa nami saluhutna. Sai urupi mahami, paubahon rohanami, alani Tuhan Yesus Kristus, anak aholongan ni roham, si paluahami dohot, alani guarmu nabadiai. Ale Tuhan, sai asima roham, dihami halak nadangolon. Amin. Tabigima hata baga-baga taringot tu hasesani dosatta. Songonondo hatani Tuhan Jehovah. Nunga pola hupasisi aka pangalosyon songon obbun. Jala songon ombun manorop aka dosam. Sai mulak maho tuau. Ai audo si paluaho. Hasangapa madi dibata na digijang. Amin. Marende mahita sen buku ede nomor 56 ayat 4. Tabigima hatani debata turpuk epistel di Natal umum tersurat di Titus bindu 2 ayat 10 sada Rodis ayat 15 songonon mahatana ainunga tarida asini rohani debata
sibahen haluaon ni saluhut jolma. Diajari dohita asa saswadahon roha nasodaulat do di aka sesak-sesak kanoon. Asa taparangehon hatomanon hati goran dohot hadaulagan tagan di asiangan. Laus diajari dohita pai mai mahon hatuaon. Na tarhirimi dohot hapapatar ni hasangapon ni dibata na balgai dohot Kristus Yesus si paluai. Ai dilehon do dirina hukok kita asa ditubus hita sian nasa hajahaton asa urasona di dirina bangso nau ibana napunasa na olo maka dapoton aga ulon na denggan. Ima hatahon paingoton jala ajarhon sian nasa gomos niroham. Unang maadong namarhu niroha midaho. Ido sahatna. Martua do akan atumangihon hatane debata jala no piapsa. Amen. Marede mahita sian bukeda nomor 602 ayat 122. Gloria in excelsis Deo, hasangapom madidibata na digijang. Hatutubu ni Yesus mambuan haluaot, sian dosa dohot hamateon. Jakon ma hatutubu na dingolutta. Keluarga ta, huriata dohot sudi, gulmit ningolutta. Tabegema barita Natal di Borginon. Lukas 2 ayat 1 dohot 2. Dungi Roma ucui paretta sian Kaisar Agustus. Ikon suratan nasa jolma di gonggomanna. Pamilangan parjolo mai ucu di gonggomis Quirinius tano Syria. Lukas 2 ayat 3 dohot 4. Jadi borhat masa sude asa disurati ganup tubona ni pinasana. Borhat manang si Joseph nasian Galilea, sian Nasaret, nakok tulua Judea, tuhuta ni si Daud na margoar Bethlehem. Alai siya peparan
jala margani si Daud ibana. Lukas 2 ayat 5-1 pasurato dirina rabdohot si Maria oroanai naung gabe-gabean. Jadi dina di sini nasida go ma arini hangoluanna. Lukas 2 ayat 7-8 ditubuhon ma anak buha bajuna di borhosma di peakon ma tu bagasan panggagatan alaso adong inganan na asing di parmianan nasida. Jadi adong ma marborngin di ladang nadisi akka parmahan mangingane pinahan nasida. Lukas 2 ayat sia rodi 10. Jadi didapoton sada suru-suruan manasida jalamar sinondang ma sangap ni Tuhani humaliang nasida gabe mabiar si tutuma. Alai didok suru-suruan nima tu nasida unang mabiar hamo. Ay barita halalas ni roha godang do hubuan tuhamuna parsaulian ni sandok bangsoy. Lukas 2 ayat 10 sada sahat rodi ayat 12. Anang tu budo dihamu sabornginon di hutani si Daud si paluai ima Kristus Tuhani. On mapartinandaan dihamu poso-poso dadapoton muna na binorhos peak di panggagatan. Lukas 2 ayat 10-1-14. Jalato puma adong dongan ni surusurani torop akaparangan parbuan gaijang. Dipuji nasida do debata madok. Hasangapon madi debatana de gijang. Dami madi tanoon dia kajol mahalamuani. Amin. Marendema ita sian bukenda nomor 54 ayat 1 ayat 2.
Tahatidako maha porsiautai songona hinatindako ni dongata sah porsiaon di satduk portibion rap mahitamandok au porsea di debata Jehovah ido ama pargo gunaso hatu dosan na tupapalangit doho tanoon au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai imana tinuboni si Maria naga bagabian sian tondi parbadia andorang sobubuan ido tuata na tumauna berni di pangumuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau binor silang na tua tubano toro tanom na mulak mangulu di hari patoluhon na naik tu surgo laundul tisyamun debata Jehovah amanai parguhu nasohatu dosani di simai ibana mulak sogot tutanoon lau ungung ni halak na mengulu dogot na mate au porsia ditondi perbadia jala adong sada huria nabadia huria hatau pani halak Kristen akan nabadia doho di hasas yang dirusak doho di hatai namandok mulak mangulu dodo sagin doho di hangulu dan sora sudah amin. Tikting di kita di Bodarion permingguan Bodarion iman Natal umum marningok di hatu tubuh ni tuata Yesus Kristus marsogut Jumat 25 Desember 2020 ima pesta parjolo parningotan di hatu tubuh ni tuata Yesus patu pautodo permingguan ulaon nabadia taparede maroata tusi Minggu pagi masuk pukul 7 WIB 1 selesai. Minggu pagi masuk pukul sia WIB 1 selesai. Minggu siang masuk pukul 11.30 WIB 1 na selesai. Minggu sore masuk pukul 10 WIB 1 selesai. Minggu sore masuk pukul 10.30 WIB 1 selesai. Songo ini mah tik-tik-tak. Marende maita sian buku ende nomor 616 ayat sada. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha,
Imana mangaramuti aka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Ruas na hinaholongan di bagasan gowarni Tuhata Yesus Kristus di pesta las ni roha di Natal umum di bagasan Bornginon. Tatangihon mahata ni debata na mamakulingi hita. Imana nienet sian buku panurirang Yesaya bidusia. Mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat onom. Songonom matar surat disi dengan ma tapayuhut-ihut. Bangso na mardalani di bagasak kaholomon. Marnida sada panodang na bulon. Bicardo sada panodang diaka na mangingani tano linggoman ni hamatian. Nunga di patoropo bangsoi, nunga di padiriho di ibana halalas ni rohana bulun. Marlas ni roha nasida di jolo ni bohim, songon las ni roha di gotilon, songon parolopolopon di namarbagi taban-taban. Ay nunga di ponggol hoko auga na ape tu ibana dohot batahi ni abarana dohot lising-lising ni namangadu ibana songon uju di arimidian. Ay masok-sok dosogot nasa sijata ni parsijata di hatu turtar ni totangan rodi ulos namar sapu mudar gabesi panganon ni api. Ay nunga tubuh di hita sada poso-poso, di lehon tu hita sada anak. Papetu abarana dosogot harajaon, jalabahenon na gowarna si partahi halongangan, si ulu balang ni debata, ama saliling ni liling na raja ni hadameon. Bahen hagagada ni harajaon dohot hadameon na so marujung, di habangsa ni si David dohot di harajaon nai, pahoton dohot patuguhon, marhiti-hiti patik dohot hatigoran, olat nion rodi saliling-liling na, hamuruhon ni Jehovah sepaut patupahon songoni ido ianggo sahatna. Ruas na hinaholongan di bagasan gowarni Tuhata Yesus Kristus di abad na paupaton adorang somasehi di huta Korintus manguludo sa halak pilsup Yunani na margoar Diogenes. Diogenes tarbarita songon sa halak filsup na maringanan atau bertempat tinggal di tongkayu manang barel. Manang tu dia ibana lao sai di buah-buah ibana do tongkayu manang barelon. Ala memang dangadong inganan na manang jabuna. Ganupari molo halua ribana sian tongkayu nai di pagalak ibana do palito. Dukodi dia berjalan mengelilingi kota Korintus sambil mengatakan holom, holom, puasa songoni, holom na. Maka orang-orang yang melintas seringkali berkata nah hurang roha doranda tua-tuaon, songonom matiur niari, alesai didokon, holom, holom. Tapi Diogenes menjawab, aku mencari orang jujur di sini. Aku mencari orang yang rendah hati. Disadatiki ujuro Iskandar Agung tuhuta Korintus. Sudi pangisini hutai manumu-numu ibana dohot mamuji-muji ibana. Tikiro Iskandar Agung tuhuta Korintus. Alai holan pilsup Yunani namarguar Diogenesodo na sooloro. Tapi Iskandar Agung ingin sekali bertemu dengan filsuf ternama itu. Kemudian dia mencari Diogenes bersama-sama dengan pengawalnya dengan menunggang kudanya yang gagah. Dia mencari Diogenes di kota Korintus itu. Kemudian dia melihat Diogenes sedang berada di dalam tongkayunya. Kemudian Iskandar Agung berkata, keluarlah Diogenes dari tongkayu itu. Aku mendengar banyak hal tentang kebijaksanaanmu. Aku ingin bertemu dengan engkau. Apa yang bisa aku lakukan? Ale Diogenes justru berkata, pergilah. Karena kegelapanmu justru menghalangi cahaya masuk ke dalam tongkayuku. Sebuah reaksi yang tidak diperkirakan oleh orang banyak yang mengikuti Iskandar Agung pada saat itu. Kemudian Iskandar Agung turun dari kudanya dan berkata, hampir saja gelap itu terus menguasaiku. Kalau saja
Diogenes tidak mengingatkanku. Jika aku tidak menjadi seorang Iskandar Agung, aku ingin seperti Diogenes saja. Cerita singkat ini menceritakan bahwa dunia ini memang penuh dengan kegelapan. Sebagaimana yang disuarakan oleh filsuf Yunani itu. Macai hulum, holom, ale halak nama nangi honi dan mangatusi. Holom na ni Diogenes bukan berkaitan karena tidak ada sinar, tidak ada terang. Ali holom na tidak ringotan na nesunuara hon na marturutu dudui tu roha ni hita jolma, tu parohaon ni jolma. Termasuk Iskandar Agung sebagai seorang pemimpin pada saat itu. Seorang filsuf Yunani Nabarani mamicang Iskandar Agung alani pangalahona. Iduasa dung ditangihon Iskandar Agung picang-picang ni si Diogenes. Gabi muba doibana digijang ni rohanai. Gabi jolma naserep marroha. Sekali lagi memang dunia ini penuh dengan kegelapan. Kegelapan bukan menunjuk kepada karena tidak adanya cahaya. Kegelapan yang menunjuk kepada parohaun nihita jolma. Hape sa sitong na molo mangolu jolma di bagasak kahulumon na pasti da nga dong nadinggan natarbain jolmai di bagasan nguluna. Kalau hidup manusia, hati manusia, pikiran manusia dikuasai oleh kegelapan, sa sitong na justru makorkon hasusa adui tungolu ni hita jolma sa diri. Karena bagaimanapun manusia akan menjadi bodoh. Manusia tidak akan bisa melakukan apa yang baik. Molo mangulu jolmai di bagasan hahulumon. Idu asa dihamuna ruas na hinahulungan. Sudi yang kana sudinggan na taulahoni. Di tonga-tonga ni pardalana ni ngoluta sa sitong na ima pakorhon ni dosa na mga rajai ngolu ni hita jolma. Huaso di dosa na jot di gobarhon songo kuaso haholomon jalaholak katiurodo natuk laho palahohon haholomoni. Holani hatiuro na songo dia do natuk laho palahohon haholomon si songone. Na pasti iko kaholomon iko katiuron natuk laho manurusi rohat taon. Harus ada sinar tenang yang bisa menyingkirkan kegelapan itu. Sinar terang yang seperti apa yang sanggup manurusi rohat taon, pikirat taon, hati-hati taon asa sumisi holomon sian ngoluta. Dan memang satu-satunya terang yang dapat membersihkannya adalah ima haroro ni sodak katiuron tu portibion marhiti hite haroro ni tuhata Yesus Kristusi jala ido ojahan ni las ni rohata di parpungwata di bagasan bornginon ala olo Yesus rotu tonga-tonga ni portibion mabuan hatiuron nabui manurusi roha ati-ati dohot pikirata. Ido nata halatco namang dohot inang ruas na hinahulungan di pestata di bagasan bornginon. Artinya Natal menjadi sebuah perayaan yang sangat berarti. Bukan karena pesta-pesta yang meriah yang identik dengan kemewahan. Karena Natal sebenarnya justru identik dengan kesederhanaan. Karena Allah melalui bayi Yesus datang ke tengah-tengah dunia ini bukan dengan pesta pora, bukan identik dengan kemewahan, tapi dengan kesederhanaan, tapi membawa pengaruh yang luar biasa. Hatiuro donabinuanna asa sumisi hagulapon sian ngolu nihita jolma. Itu sebabnya ketika malam Natal Tuhan memberikan simbol melalui terang yang bercahaya. Begitu terang melebihi bintang lainnya yang menandakan sang terang itu telah datang ke tengah-tengah dunia ini.
Sang terang itu sendiri yang mengambil rupa seorang manusia masuk ke dalam dunia ini untuk menerangi dunia yang tidak berpengharapan. Jala haroronaido na disurirakon panurirang Jesaya marhiti-hiti turpuk tahun. Imana dilehot debatado hatana tu bangsona Israel di konteks ni turpuk tahun. Bangso na mangulu di bagasak kasusaan, di bagasan ganggu niroha, di bagasak kaholomon, hatahuton tidak berdaya, seolah-olah tidak lagi mampu bangkit karena penderitaan. Ay sanga masih buat dalan nabi bangsoi, mangulu na sida marguru tu pikiran na, dangolo manangi hosuara ni di bata. Itu sebabnya saya katakan tadi orang yang berjalan mula mangulu ibana mangihuton marguru tu pikiran na tau hasusa ado pakorhonna. Bangsa Israel na so manangi suara ni di bata akhirnya hidup di dalam kesusahan dan ketidakpastian, tiada pengharapan. Dangadong las ni roha, dangadong mia dame di tonga-tonga ni ngolu nasida. Holani diboto di bata na somar hasonangan bangsoi. Tuhan tahu kalau bangsanya hidup di dalam ketidakpastian dan kesusahan. Diboto tuhatai dua mang dohotinang. Mologodang ka pergumulan natadupi di tonga-tonga ningolu tahun. Karena memang Tuhan yang kita percayai adalah Tuhan yang peduli, bukan Tuhan yang tidak peduli. Nang pedi lao si jolma jok dan ditangi ho jolma suarana alai sai marpamuati dorohana marnida jolmai. O maholong na sumurong na pinatuduhon itu hata itu portibion tuhita. Tu bangso na kepada umat Tuhan yang akhirnya tidak berdaya karena dosa mereka, karena penderitaan dan kesusahan yang mereka alami. Debata nama milit bangsona dan debata nama marsobu-sobu. Di sitaono naniadupan ni bangsonai. Tetapi justru Allah yang sangat peduli jala marhite-hite panurirang Jesaya. Di pabotoho do tu bangsoi disurirakon bahwa terang itu akan datang. Suara panurirangon na disuarahon panurirang Jesaya berabad-abad sebelum kelahiran Yesus sang terang yang sesungguhnya. Yang kehadirannya, kedatangannya membawa terang, membawa pengharapan, membawa sukacita, membawa damai sejahtera. Ayo ngatubu di hita sada poso-poso, di lehon tu hita sada anak, melalui kelahiran seorang bayi. Allah menyatakan karya yang luar biasa. Naso terdungdung marhiti pikiran di hita jolma, di lehodo tu hita sada poso-poso yang akan membawa pengaruh besar bagi dunia ini termasuk kita. Ido bena marpungu hita nuang di bagas joroon karena sudah dinubuatkan sebelumnya tentang kelahiran Yesus tu bangsona Israel. Dan kita sudah menerima janji itu. Marhiti sada poso-poso. Allah yang berempati terhadap penderitaan kita manusia mau hadir turun tahta. Mau menjadi sama dengan kita. Allah memang holani bana dua mang dohot inang natuk manaluhon musutta musu naju morbut ima dosa. Jok dohita si patanaing. Dang mangulakon na sodenggani alai ala dosa nasay mga rajay ngulut si patadang mampu hitalaho mangaloi. Ale hati uro na binon itu hatai do natuk laho mangurupi hita asa mangalo nasa dosata dang mga rajay roha doho pikirat tabi. Besar kekuasaannya. Damai sejahtera tidak akan berkesudahan di atas tahta Daud. Ibana dosi partahi halungangan penasehat ajaib Allah yang perkasa Bapa yang kekal. Jala memang ikut ibana dosa sitong nangulut tahun tertuju. Sehingga mata hati pikiran kita
tidak digelapkan oleh keinginan dunia ini. Kekuasaan Allah yang tidak terbatas yang dinyatakan ke tengah-tengah dunia ini, mual ni damai na sumurung. Dunia ini tidak akan pernah memberikan damai yang kekal di hati manusia. Hola debatado mualna, hanya Allah sumbernya. Kuasa Allah yang tidak terbatas. Molo huasoni hita jolma terbatas dong. Sadia tibo pe jabatan di colma, huaso di colma, martiki duya mang dohotinang. Semua ada masanya, semua ada waktunya. Ale huaso ni debata, dang martiki, ale hot dui rodi saliling nililing na. Dan ini yang mengingatkan kita bahwa manusia sebenarnya tak perlu haus kuasa sampai harus mengorbankan orang lain. Terkadang karena ambisi yang berlebihan manusia tidak peduli jika harus mencelakakan sesamanya. Homo-homo nilupus manusia menjadi serigala atas sesamanya sendiri. Dunia ini sampai saat ini masih dipenuhi kegelapan. Moloso dijakon panodang naungroi tutonga-tonga ni portibion. Karena masih saja ada keinginan-keinginan yang tidak terkendali. Termasuk di tengah-tengah wabah pandemi COVID-10 siaon. Yang seharusnya membuat kita lebih peduli terhadap sesama kita. Tapi di dalam kenyataannya masih saja ada orang yang tidak peduli bahkan mengambil keuntungan dari penderitaan orang lain. Realita hidup yang masih kita hadapi sampai saat ini. Aleholani. Apapun yang terjadi, hidup orang percaya adalah hidup yang berpengharapan. Hidup orang percaya adalah hidup yang terus bergantung kepada Tuhan. Tung songo dia pihak kapangalaho nata jupangi na buitai dari tonga-tonga ni portibion yang gongulu ni halak na porsea na so jadi sarobang dohot portibion. Molo naung tajakon panodang naung roi tu tonga-tonga ni portibion. Kalaupun pergumulan kita masih ada, walaupun kesulitan itu belum berlalu dari kehidupan kita, halak naung majakon panodangi di bagasan ngoluna harus selalu bangkit di dalam kehidupannya dengan keyakinan bahwa Yesus yang datang itu selalu memberikan sukacita, damai sejahtera di tengah-tengah kehidupan kita. Nah so jadi morulas ni rohat tamang dohot inang. Nata pesai ta adu pidopia kahamaolon di tonga-tonga ni ngolut tahun. Wabah mendunia, pandemi COVID-10 sia, pergumulan atau karena sakit penyakit, pergumulan secara pribadi nang di tonga-tonga ni keluarga. Ale di bagasan bornginon di paingot dohita panodang naung roi mangalehon pakirimon di ngolut tahun. Atau ngasamar lapatan tajakon mapanodang nang roy natuklah ho manodangi rohat taon manodangi ngolut taon asa sumisi hagulapon sian ngoluta panodang nang roy mabaik kita bertekad untuk hidup di dalam hidup yang baru karena setiap orang yang hidup di dalam Kristus harus meninggalkan hidup lamanya hidup lama napasoraton ngoluta. Tapi kita hidup di dalam hidup yang baru. Karena Kristus sudah datang ke tengah-tengah dunia ini membawa pengharapan yang baru. Amin martangia kita. Mauliati rohanami diho Tuhan naung mangalehon pakirimon lasni roha. Marhiti-hiti harorom tu portibion. Mabuan hai baruon tu bagasan ngolu nami. Hati uron nama nurusi roha doho pikiran nami. Asa unang dirajai dosa, dirajai akka ulau kaholomon ngolu nami. Alehoma ali Tuhan na mangarajai roha doho pikiran nami. Pasu-pasu mahami Tuhan dilas ni roha nami nang dibagasan tikion. Asa totong marngulunay baru hami Tuhan hobar tulomoni roham. Tatap nangakaruas ni huriam. Dilas ni rohana sida Tuhan. Asa totong ho nahupangasaho kami di sandok pardalanan jala gulmit ningulu nami asi maroham. Sesama nasa dosa nami mangasaon Kristus Yesus jalo matangiang pangiduan nami. Amin.
Marade mahita sian bukan de nomor 615 ayat sada dok duduna waspatu podo pilihan sada A, sada B, do pilihan 2.
Tatangi ako mapiliat na tuado panidibata, martangi ang mahita. Alidibata manami na dibanu agijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot na saulibasan na mauliutus. Hupasahat tami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramuti asa huparhasyak kami pilihanon. Pati bulhon harajaom mo dito nga tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay maroha nami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banua gijang, say pinarbadia magoarmo, say Roma harajaonmo, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, sesa madusa nami songon panisa nami di dosa ni dongan namardosa tuhami, una kami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramuti Tuhan de batama ho. Disondak kon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopak kon Tuhan de batama buhina tuho jala dipasaor kon madame na tutodim. Amin.